W mjenje Wótca a Syna a Ducha Swjateho. Miłosć našeho Knjeza Jezu Chrysta, lubosć Boha Wótca, zhromadnosć Ducha Swjateho budź z wami wšitkimi. Lubi wosadni bratřa a sotry, wutrobnje witamy was na hodownu Božu mšu, dźensa prěni swjaty dźeń. Dźěćo je so nam narodźiło, syn je nam daty. Tak dźensa cyrkej po wšěm swěće wozjewi tute radostne hodowne poselstwo we wšěch rěčach, we wšěch kulturach a nimale we wšěch krajach. Zdobom je hodowny swjedźeń za nas tež swójbny swjedźeń. Doma smy zaso hromadźe a začuwamy, zo smy takrjec mjez sobu zwjazani přez wulke pasmo lubosće. Tež w Božim domje so jako swójba hromadźimy, zo bychmy toho mjez nami witali, kiž je so z čłowjekom stał, zo by z nami dźělił radosće a starosće žiwjenja. Smil so nad nami, Knježe. Wopokaž nam, Knježe, swoju smilnosć. Wodaj a spušć nam wšitke naše hrěchi, wšehomócna miłosćiwa Božo, dowjedź nas jónu do wěčneho žiwjenja. Knježe, smil so. Chrysće, smil so. Knježe, smil so. Módlmy so. Wšehomócny wěčny Božo, Twoje stwórjene słowo nas napjelnja z nowym swětłom. Daj, prosymy, zo by wěra, kotraž rozswětla naše wutroby, so tež wotbłyšćała w našich skutkach. Přez našeho Knjeza Jězu Chrysta, Twojeho Syna, kiž je z Tobu žiwy a kraluje wo wěki na wěki. Słyšimy čitanje z knihi Jezaja. Kak luboznej stej na horach noze posoła radosće, kiž pokoj připowěda, kiž njese dobre poselstwo a wozjewja spomoženje a rěči k Zionej: Twój Bóh kraluje. Słyš, twoji stražnicy pozběhuja swój wóz a wyskaju zdobom, přetož widźa ze swojimaj wočomaj, zo so Knjez zaso do Ziona wróća. Wjeselće so a wyskajće, wšitke rozpadanki jeruzalemske, přetož Knjez swój lud pokoja, wumóže Jeruzalem. Knjez je swoje swjate ramjo před wočomaj wšěch ludow wotkrył a wšitke kónce zemje widźa spomoženje našeho Boha. Słyšeli smy słowo Bože. Čitanje z lista Hebrejam. Wjelekroć a wšelako je Bóh něhdy k wótcam rěčał přez profetow. Naposledku w tutej dobje je k nam porěčał přez Syna, kotrehož je postajił do dźědźićela wšeho, přez kotrehož je tež swěty stworił. Wón je wotbłyšć jeho krasnosće a wuraz jeho byća a dźerži wšitko ze swojim mócnym słowom. Wučisćił je nas wot hrěchow a nětko sedźi k prawicy majestosće Božeje we wyšinach. Powyšeny je nad jandźelemi wo telko, wo kelkož wosobniše je jeho mjeno, kotrež je wón před nimi zdźědźił. Přetož je drje wón jandźelej hdy prajił: Mój syn sy ty, dźensa sym će spłodźił? Abo tole: Ja budu jeho wótc a wón budźe mój syn? Hdyž wón prěnjerodźene do swěta wuwjedźe, praji: Jemu njech so kłonja wšitcy jandźelo Boži. Słyšeli smy słowo Bože. A wšitcy dźechu so dać zapisać, kóždy do swojeho města. Tež Józef woteńdźe z Galileje, z města Nazareta horje do Judeje, do Dawidoweho města, kiž Betlehem rěka, dokelž běše z domu a splaha Dawida, zo by so zapisać dał z Mariju, swojej slubjenej, kotraž bě před porodom. Hdyž tam přebywaštaj, dopjelnichu so dny, zo by porodźiła. A porodźi swojeho syna, prěnjorodźeneho, połwi jeho do pjeluškow a połoži jeho do žłobika, dokelž za nju městna w hospodźe njebě. W tej samej krajinje hladachu pastyrjo přez nóc swoje stadło. K nim přistupi jandźel Knjeza a krasnosć Knjezowa jich wobswětli a bojachu so jara. Jandźel jim praji: Njebojće so, hlejće, powědam wam wulku radosć, kotraž zwjeseli wšón lud. Dźensa je so wam narodźił w Dawidowym měsće Wumóžnik, kiž je Chrystus Knjez, a to budźe wam znamjo: Nańdźeće dźěćatko do pjeluškow powite a do žłobika połožene. A nadobo bě z jandźelom syła njebjeskich wójskow, kiž Boha chwalachu, prajo: Chwała Bohu we wyšinach a na zemi pokoj ludźom dobreje wole. Jako běchu jandźeljo wot nich do njebjes wotešli, powědachu pastyrjo mjez sobu: Pójmy do Betlehema a wohladajmy, što je so stało a što je nam Knjez zjewił. A chwatachu a nańdźechu Mariju a Józefa a dźěćatko do žłobika połožene. Wuhladawši jeho, sprawjachu wo tym, štož bě so jim wo dźěsću prajiło. Wšitcy, kotřiž to słyšachu, dźiwachu so tomu, štož jim pastyrjo powědachu. Marija pak wobchowa wšitke tute słowa a rozpominaše je w swojej wutrobje. Pastyrjo so wróćichu, sławjachu a chwalachu Boha za wšitko, štož běchu widźeli a słyšeli, kaž bě so jim prajiło. Słyšeli smy dobre poselstwo našeho Knjeza Jězu Chrysta. Lubi wosadni, lubi bratřa, lube sotry. W New Yorku 70. lětach zašłeho lětstotka je so sćihowace wotměło. Znaty lubowar wuměłstwa, bohaty muž, milionar, bě zemrěł. Čas žiwjenja je wón mólby hromadźił, originale wězo. A nětko měješe so jeho zawostajenstwo w běhu awkcije přesadźować. Jeho syn bě hižo w młodych lětach smjertnje znjezbožił. Tutón wosud je nana ćežko trjechił. A w testamenće je postajił, dokelž nima herbija, wšo ma so přesadźować. Mnozy lubowarjo wuměłstwa běchu na awkciju přišli. Dobra składnosć, tak rjec, něšto drohotne za přijomnu płaćiznu dóstać. A awkcionator započnje: Prjedy hač mólby do skulptury přesadźimy, mam hišće wozjewić wuměnjenje zemrěteho. A potom wón pokaza wobraz syna zemrěteho milionara. A wón praješe, tutón wobraz ma so jako prěni, tak rjec, po woli zemrěteho poskićić a přesadźować. Woliwa mólba njebě runje drohotna, ničo wosebite wot njeznateho wuměłca, a nichtó njechaše tón wobraz měć. Byrnjež płaćeše jenož na spočatku 100 dolarow. Skónčnje so zajimc pokazowaše a něhdyši zahrodnik běše to, kiž bě ležownosć tutoho zemrěteho bohateho muža wobstarał. Wón je hišće tutoho znjezbožoneho syna znał. A dokelž bě wón tón jenički, dósta tež tón wobraz za 100 dolarow. A z tym zwaženi přitomni je awkcija ke kóncej, praješe awkcionator. Wšitcy mjelčachu, njewědźa, hač je to chutnje měnjene. A awkcionator rozjasni: Zemrěty je postajił, a tu přitomny notar budźe to wobkrućić. Tón, kiž wobraz swojeho syna bjerje, tón tež wšo dalše dóstanje. A wšo, štož tu hewak je, tón je mój zdźědźićel. A přitomni njewěrjo doprědka hladachu, kaž by so wo hubjeny žort jednało, a potom protestowachu, ale podarmo. Štóž syna ma, tón wšo druhe k tomu dóstanje. Mje to dopomina na prjedy słyšane słowo ze knihi Jezaja, hdźež je rěkało: Dźěćatko je so nam narodźiło, syn je nam daty. My mamy tež jednoho syna. Tak rěka mjenujcy hodowne poselstwo. A kóždy, kiž wobłika hladźa, tón móže so sam přeswědčić. A my smy křćeni na tutoho syna, smy přeprošeni, jeho přećeljo być. Hody potajkim nam praja: Bóh je nam swojeho syna dał. A z tym je wón wšo dał, štož wón měł. Tohodla za nas rěka: Štóž syna ma, tón wšo ma. Tomu ničo wjace njefaluje. Wón wšo ma, štož w žiwjenju trjeba, a štož trjeba, zo by cil swojeho žiwjenja docpěł. Tón tež wšo dóstanje, zo njeby swojich słabosćow dla zhrěšił. Štóž syna ma, tón wě, zo Bóh z nim liči a zo wón na njeho twari. Štóž syna ma, tón wě, zo smjerć tež nima posledne słowo. Tón wě, zo wšo, štož jemu na wutrobje leži, tež tutomu synej na wutrobje leži. A štóž toho Syna ma, tón so njewjerći. Kaž chorhojčka we wěcniku wšědnych měnjenjow. To nima trjeba druhim pjaty lizać, ludźom po hubje rěčeć, jenož zo by připóznaty był abo zo by lěpšiny měł. A najlěpje to widźiš pola swjateho, kotrehož jutře swjećimy, druhi swjaty dźeń, pola swjateho Šćěpana. Štóž tohole syna ma, tón nima strach překrótko přińć. Tón nima strach ludźom wozjewić tež to, štož woni snano rady njesłyša. A štóž tutoho syna ma, tón tež wě, zo njetrjeba wšo sam zmištrować w swojim žiwjenju. Swjata Terezija z Awile je tohodla skrótka formulowała tři słowa: Dios, solo, basta, jenož Bóh sam dosaha. A štóž syna ma, tón wšo dóstanje, tak steješe w tutym testamenće newjorskeho milionara. A něšto podobneho namakamy tež w Nowym testamenće, w Swjatym pismje. A tohodla swjećimy dźensa narodniny tutoho syna. Bóh je nas wobdarił. A tohodla so mjez sobu dary dawamy, wjeselo wobradźimy. Druhdy je to wuskočiła wěc z tym darjenjom. Snadź tón wobdarjeny praji: To ja hornjecha měć, to ja njetrjebam. Abo to so mi njelubi. Někomu darować, no, to dyrbiš sej derje přemyslować. Někomu knihu darić, kiž tak a tak rady nječita, to je snadź derje měnjene, ale nic derje činjene. Bóh tón problem docyła nima. Tón mjenujcy wě, što my trjebamy, što sej přejemy. To wón samo lěpje wě, hač my sami. A tak dźensa přeco wjace ludźi wšón hody swjeća. Ale z tym Božim darom, z jeho Synom, poprawom přewjele započeć njemóža. A tola smy wjeseli a dźakowni, zo runje hody mnozy w našich cyrkwjach su, kiž hewak njewidźimy. Dokelž je to stajnje jene znamjo, zo tež w našim času, zo je wěra relatiwnje wažna za jednoho a relatiwnje mjenje wažna zase za druheho. Tak to budźe tej w přichodźe. Ale wažna wona stajnje je za mnohich a tohodla stajnje zaso tež wosadne žiwjenje skruća noša. A to smy tež na tutym lětušim hodownym swjedźenju zaso dožiwili. Jedyn přibawc je jónu we druhim zwisku tu wěc z tym relatiwnje wjele abo relatiwnje mało žortnje wopisał a prajił: Haj, jedna włosa poliwce je relatiwnje wjele. Jedna włosa na hłowje, to je relatiwnje mało. Potajkim Bóh chce, zo bychu ludźo spóznali, kak wulki je jeho dar. Trjeba ludźi, kiž na to pokazuja, a trjeba ludźi, kiž stajnje zaso tež tute poselstwo Bože dale noša. W hodownym kěrlušu rěka: Z tobu wobdarjeni smy, dawna ludow žadosć, z radosću će witamy, njezachodna radosć. A Michał Nawka wučer je jónu z jenej jenički sadu wo Božim dźěsću prajił a pisał: Dobre dary njeseš nam, dar najlěpši pak sy sam. Amen. Naš Bóh je nam bliski. Wón je so sčłowječił a so narodźił, zo by podźěl brał na našim byću a tyću. A tak je nam swoju lubosć pokazaja, tuž jeho prosymy. Mnozy dźensa dwěluja na wěrje, su njewěsći, štož přichod nastupa, a so prašeja, hdźe je Bóh w howku a towku žiwjenja. Prosymy za nich a za nas samych, zo by swjedźeń naroda Božeho Syna našu wěru a mjezsobnu zwjazanosć skrótšił. Chrysće, słyš nas. Hody su swjedźeń dźěći a swójbow. Prosymy za naše młode swójby, zo bychu wosrjedź starosćow a prócowanjow namakali přeco zaso dobre słowo mjez sobu a za swoje dźěći. Njech starše dźěći wosebje z dobrym přikładom kubłaja. Chrysće, słyš nas. Hodowny swjedźeń je swjedźeń měra. Njech wšitcy, kotřiž w tutych dnjach wo měrje a pokoju rěča a druhim zbožo prěduja, so skutkownje wo měr a zbožo bližich staraja. Chrysće, słyš nas. Modlimy so za wšitkich, kotřiž so w swojim powołanju chorym a starym wěnuja. Njech w kóždym bližim spóznaja Jezusa, kiž je so nas dla narodźił, zo by nam wšitkim bliski był. Chrysće, słyš nas. Wěčny Božo, twój Syn, Jezus Chrystus, bu nam nimo hrěcha we wšěm podobny. Na jeho narodninskim swjedźenju će prosymy, daj nam pokoj, kiž zamóžeš jenož ty dać. Tebje, našeho Wótca, chwalimy a sławimy nětko a wěki na wěki. Prosymy će, Knježe, sčiń hódne naše dary, zo bychmy z nimi dźensa Boži narod sławili. Kaž je so nam dźensa narodźeny čłowjek tež jako Bóh jasnje zjewił, tak njech nam tute zemske dary wobradźa, štož je Bože. Přez Chrysta, našeho Knjeza. Knjez budź z wami. Pozběhńmy wutroby. Dźakujmy so Knjezej, našemu Bohu. Woprawdźe hódne, sprawne, zdobne a spomožne, zo so ći stajnje wšudźe dźakujemy, Knježe, swjaty Wótče, wšomócny, wěčny Božo, přez Chrysta, našeho Knjeza. Wulkotne je potajnstwo jeho naroda, dźensa je so wón, njewidźomny Bóh, widźomny čłowjek narodźił. Wón chce wšěch poraženych pozběhnyć, wšej stwórbje prěnjotnu rjanosć wróćić a zhubjeneho čłowjeka do swojeho Božeho kralestwa zwołać. Tohodla tež my će ze wšěmi jandźelemi chwalimy, z radosću wyskajo: Swjaty, Woprawdźe swjaty sy ty, Knježe, z prawom će chwali wša twoja stwórba. Přetož sy swojeho Syna, našeho Knjeza Jezusa Chrysta, z mócnym skutkowanjom Ducha Swjateho wožiwiš a swjećiš tuž swět. A hromadźiš sej njepřestajnje swój lud, zo by so twojemu mjenu čisće woprował wot słónca schadźenja hač do jeho chowanja. Tohodla přichadźamy před twoje wobličo, swjećo zjednoćeni z cyłej cyrkwju, wulcy swjaty dźeń, na kotrymž je swjata Marija w njezranjenym knježistwje swětej Wumóžnika porodźiła. Přez njeho, našeho Knjeza a Zbóžnika, će, Knježe, prosymy: Poswjeć tutej našej daraj přez swojeho Ducha, zo byštej byłoj ćěło a krej twojeho Syna, našeho Knjeza Jezusa Chrysta, kiž je nam poručił tute potajnstwa swjećić. W nocy, w kotrejž bu smjerći wutaty, wza wón chlěb, dźakowaše so ći, žohnowaše jón, łamaše a poda jón swojim wučobnikam, prajo: Wzmiće a jěsće wšitcy wotoho. To je moje ćěło, kotrež budźe za was podate. Tak tež wza wón po jědźi keluch, dźakowaše so, žohnowaše a poda jón swojim wučobnikam, prajo: Wzmiće a pijće wšitcy z nju. To je keluch noweho a wěčneho zakonja, moja krej, kotraž budźe za was a za wšitkich přelata k wodawanju hrěchow. Čińće to na mnje spominajo. To je potajnstwo wěry. Spominajo tuž, Knježe, na twojeho Syna, wosławjamy jeho łoskožliwe ćerpjenje, jeho hordozny zrowastanjenje do njebjes byća, čakamy, doniž njepřińdźe. Dźakowanju woprujemy ći tutón žiwy a swjaty wopor. Prosymy će, zhladuj na dar swojeje cyrkwje, přijmi woprowany jehnjo, přez kotrež chceš ty być wujednany. Žiw nas ze ćěłom a z kreju swojeho Syna, zo bychmy z Duchom Swjatym napjelnjeni byli jedne ćěło a jedyn duch w Chrystusu. Wón njech z nas sčini tebi wěčny dar, zo bychmy slubjene dźědźinstwo docpěli z twojimi wuzwolenymi, ze zbóžnej knježnu Boharodźićelku Mariju, z twojimi swjatymi apoštołami a zbóžnymi martrajimi a ze wšěmi swjatymi, na kotrež zastupnu próstwu před tobu so přeco nadźijamy. Tutón woporny dar našeho wujednanja, prosymy će, Knježe, njech tyje pokoji a spomoženju wšoho swěta. Skrućuj swoju cyrkej na jeje putnikowanju na zemi we wěrje a lubosći. Skrućuj swojeho słužobnika, našeho bamža Lea, našeho biskopa Heinricha a zhromadnosć biskopow ze wšěmi duchownymi a ze swojim wumóženym ludom. Wusłyš, miły Wótče, modlitwy tuteje swojeje wosady, kotruž sy tu zhromadźił. Zjednoć ze sobu wšitke swoje po zemi rozpřestrjene dźěći. Spomni tež na našich zemrětych bratrow a sotry a na wšitkich, kotřiž su tebi so spodobajo z tuteje časnosće wotišli. Přijmi jich do swojeho kralestwa. Tam budźemy z nimi tež my, toho so nadźijamy, zo bychmy z nimi twoju krasnosć wužiwali. Wo to će prosymy přez Chrysta, našeho Knjeza, přez kotrehož ty swětej wšitke dobra dawaš. Přez njeho, z nim a w nim dawa so ći, Božo, wšehomócny Wótče, w jednoće Ducha Swjateho wša chwała, česć a hordosć wěki na wěki. Modlmy so, kaž je Knjez nas wučił. Wótče naš, kiž sy w njebjesach, swjeć so Twoje mjeno, přińdź Twoje kralestwo, stań so Twoja wola, kaž na njebju, tak na zemi. Wšědny chlěb naš daj nam dźens, wodaj nam naše winy, tež wodawamy swojim winikam, a njewjedź nas do spytowanja, ale wumóž nas wot złeho. Wumóž nas, Knježe, wot wšeho złeho. Daj miły pokoj našim dnjam. Smil so nad nami a pomhaj nam, zo bychmy wot hrěcha přeco swobodni a přede wšěm zamućenjom wěsći wočakowali zbóžnu nadźiju a přichad našeho Zbóžnika Jězu Chrysta. Hdyž je so Jezus narodźił, wozjewjachu jandźeljo Boži pokoj ludźom na zemi, a tuž jeho prosymy. Njehladaj na naše hrěchy, ale na wěru swojeje cyrkwje a daj po swojej woli pokoj a jednotu, kiž sy žiwy a kraluješ wěki na wěki. Pokoj Knjeza budź stajnje z wami. Knježe Jezu Chrysće, Synu žiweho Boha, Wótče, Duchom Swjatym, přez twoju smjerć wudwožiwił, pomóž mje přez twoje swjate ćěło a krew wot našich hrěchow wšěch, daj Bóh přeco druhich kaznjow zadźeržał, žej Bóh so njedźělił. Hlejće, Jehnjo Bože, kotre zběra hrěchi swěta. Ale jeno praj słowo a wustrowi so moja duša. Abo nakladnosće. Strona 125, modlimy so nětko po swjatym woprawjenju. Witaj, Jězu, ke mni, hołot počuj we mni, wutrobje daj mojej wotpočować twoje. Přez swět ze mnu pućuj, nadźiju njeskrućuj, w nadźiji cudnej zbudź mje, prošu, njezasudź mje. Wostań we mni, Jězuso, daj mi w njebju bydlenje. Tebi slubju, Knježe, znowa swěrnu lubosć hač do rowa. Twoja miłosć njech mje wodźi, tak mi ničo njezeškodźi. Amen. Modlmy so. Knježe naš Božo, z radostnej pobožnosću sławimy narod twojeho Syna. Daj, zo bychmy tute hłuboke potajnstwo ze žiwej wěru póznawali a dźeń a horcyšo lubowali přez Chrysta, našeho Knjeza. Dźensa žane wozjewjenja njejsu. Přeju wam wšitkim a wašim swójbnym žohnowany a tež nadepołne hodowne swjate dny. Knjez budź z wami. Požohnuj was wšehomócny Bóh, Wótc a Syn a Duch Swjaty. Amen. Dźiće w pokoju. Amen.